Khai le guai, tuni Pasian in hun manpha hong pia in ah, ama thu nungtate genkhawm, lungngai khawm dingin ah hun pha i ngah kik manin ah lungdam ko masa hang. Tua bek tham lo in ah tuni i lamet sangin zong kitam mahmah in ah, hong kikhawm theite siate tungah zong lungdam mahmah hi ci-in ah lungdam ko nuam masa hang e. Tuni pen November kha kal masa hi in ah, nidang hileh khuahun hoih lai khawng hileh innkuan nipi ci-a kal khat sung i zat hi in ah, tuhun ciangin ah innkuan nipi kal cih theih hi nawn lo in ah, innkuan kha in ah a zang ding hi ta ahih manin ah tuni in ah, tuni a kipan tu kha sung innkuan thu gen ding hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi mi a kuamah tek, pate, nute ahi zongin ah, tate, naupangte a kipan a kuamah tek in ah, tu kha sung peuhmah nipi khat zong pelh lo in ah innkuan thu a kigen sung teng peuhmah i hanciam ding, Pasian tungah zong i cidam nading, i kikhop zawh nading thu ngen ni mete. Bang hang hiam cih leh innkuan i cih pen thupi mahmah in ah, a hun nei bang hi leng, a vaihawm zo bang hi leng, innkuan thu tentan seminar khawng bang pen a neih huai mahmah thu khat ahih manin, hih innkuan kha, innkuan nipi sung peuhmah i pelh loh dingin ah masa in ah hong hanthawn nuam ing. Tuni in ah kei siate in ah hong sehna tawh kizui in ah innkuan nipi thu gen dingin ah hong a pan hong hi ning in ah, bang tawh pan nuam i hiam cih leh hong kisehna om mah bangin ah nute tawh pan nuam hi hang. Ahi zongin ah nute ci leng nute ni lah hi sam lo ci-in ah, tuni a hong kikhawm inn sunga numei khempeuh a neu pen pan a lian pen donga i kibulh theih dingin ah, bangci bulphuh nuam ka hiam cih leh Pasian a zong inn nupi ci nuam ing. Pasian a zong inn nupi. Tua ahih manin ah numei khempeuh tawh kisai hi. Naupang no numei a hong pian leh tua numei no khat hong gol ding, hong khang dingin ah Pasian a thupha hong piak leh hong dam in ah pasal hong nei leh zi hong hi a, tua tak ciangin ah hong pung in ah ta hong nei leh nu hong hi a, maw, a tate hong khang in ah mo kha maw, ahih kei leh mo la maw hong hih tak ciangin ah teeknu hong hi to a, tu hong nei to in ah pi hong hi to lai hi. Tua khempeuh pen numei hihna khat in ah i tuah toh ding thu vive hi. Tua bek tham lo in ah tuni a i gen ding thu pen nute, numeite cih bek hi lo in ah pasalte khempeuh zong tawh a kisai dingin ah hong zawn nuam ing, hong na lungsimte uh tawh, kei tawh zong kisai hi ci-in ah no zong no le no nong kihel nadingin ah hong zawn nuam ing. Lai Siangtho Paunak a lian 31, a neu 1 le 2 sim masa ding hang a, tua ciangin ah hal suk in ah 10 panin ah 12na ciang sim ding hi hang. Paunak a lian 31, a neu 1 le 2 sim masa ni. Hihte in kumpipa Lemuel gen, a nu thuhilhte ahi hi. Bang hih na hi hiam, ka tapa aw? Bang hih na hi hiam, ka sung pana piang ka tapa aw? Bang hih na hi hiam, ka thungetna tawh kong neih ka tapa aw? Hal suk in ah 10na pan 12na ciang sim suk ni. Kua in zi hoih mu zo ding ahi hiam? Ama hoihna pen ruby suang manpha sangin manpha zaw hi. A pasal in a lungsim sungah amah muang mahmah a, neih le lam bangmah a kisam kei ding hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah a hoih bawl a, a sia a tun ngei kei hi. Topa in i simkhiat ama kammal i tan ciat dingin thupha hong pia hen. Paunak a lian 31, zi hoih thu i theihsa a ki-atna mun i theihsa hi. Pawlkhatte bangin ah hih tungtawn in ah sermon hong kigen khak ding bang a dah simsim bang a om phial ahi ve maw, pawlkhatte bang. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho mun kong simna in ah bang hong gen nuam masa ka hiam cih leh, tuni in ah hih tengah hong kikhawm i thugen a za a ngai a kuamah peuh in ah i theih dingah Pasian in ah nu hihna tawh zi hihna ahi zongin ah i gamtat zia ding Lai Siangtho sungah hilhsa gensa in hong pia a, tua mah bangin ah pate zong i gamtat zia ding, tate zong i gamtat zia ding Pasian in hong hilh hi. Hih tengah a neu khatna ah kumpipa Lemuel in ah a gelh hi in ah, a nu in ah ama tungah thu a hilh bang amah in ah a gelh kik. Tua ahih tak ciangin ah kumpipa nu in bang dan zi a tapa adingin a deihsak hiam cih pen a thuhilhna hih tengah Paunak 31na a banah en suksuak le hang om suk hi. Tua ahih tak ciangin i lungngaih dingin ah pasal note, tangvalte i hi zongin ah bangci bang zi hoih hiam, ka zi ding bang dan zong ding ka hiam cihna kidotna tawh tuni a i gen ding na ngai unla, nute pate in ah ka mo ding bang dan hoih hiam cih tua i genna tungtawn na ngai unla, tuni in pasal nei nai lo nungakte in ah zi hoih a cih, mo hoih a cih koici bangin ah suak thei ding, koici bang hiam ci-in ah tuni in ah na ngai le uh cin ci-in ah hong hanthawn nuam ing. Lai Siangtho in ah nuntak zia ding hong hilh in ah, nute in ah i tavuan ci-in, pate in i tavuan ci-in ah, tate in ah Lai Siangtho hilh bangin gamta to suak leng Khristian innkuan a kisuak ding hi. Ahi zongin ah kisuak lo ahi ve. Innkuan sungah piatana om den, haksatna om den. Tua ahih manin ah hih bangah hanthotna Pasian thu gen a tha i lak zel kul hi. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i thulu, i thubulphuh dingin ah Pasian a zong inn nupi i cih mah bangin ah, tuni in ah Pasian a zong taktak inn nupi, a khami nupi hoih i cih taktak kua a hiam ci-in ah ei le ei kidong leng, Lai Siangtho sim in ah thu ngen a a ki-ap, a pasal ading hi ta leh a tate ading hi leh thu a ngen, khitui naptui luang liang a deihsakna takpi tawh thu a ngente khami numei nupi hi ve aw. Tua teng lakah ngaihsun leng, ei pa kha hi a tua om i nute ngaihsun leng, khami nu hing, Pasian a zahtak nupi khat hing i ci thei diam? Leitungah nu hoih, kua nu hoih hiam ci-in ah zong ding hi lehang, kua pil hiam cih ki-en masa lo ding hi. Kua nasep siam pen hiam cih ki-en masa lo ding a, kua zalian pen hiam cih ki-en masa lo ding hi. Nu hoih i et tak ciangin ah pilna siamna, amau i dinmun a za neihna uh tawh ki-en lo in ah, a khamitna uh, Pasian thu a man zia uh, a tate uh a pattah zia uh, a pasal uh a zahtak ziate uh tawh nu hoih ki-en hi. Nute nuntakna, nute hoihna a nuntakpih taktak mi thupi, mi minthang tampi tak om hi ei. Ka nu in a tua hong ci, ka nu in a tua hong hilh pen mangngilh ngei keng ci-a a ciamteh tinten mi tampi tak om hi. Nute thupitna, India kumpipa Mahatma Gandhi i thugente khatah, nute in a tavuan uh zo tek uh hileh India gam in haksatna thuak lo ding hi. Nute thupit zia. A tavuan uh hi, zo in ah tate hoihtak pattah thei leh India in ah haksatna thuak lo ding hi. D.L. Moody in ah, ka neih bang nu nei le uh cin leitungah thong kisam lo ding hi, na ci lai hi. Lai Siangtho hilh bangin ah innkuan sungah pate in zui in, nungta in, nute in zui in, tate in zui in ah hi lehang Khristian innkuan a cih i a nopna a ciam kha ding hi hang. Tuni in ah i theih bek hi lo in ah, ahi zongin ah i zuih theih nading i thei hiam hi masa hi ve maw? Tua tak ciangin ah i theih sunsun e, i zui nuam hiam? I theih kei leh zong i thei nuam hiam? Ci-in ah tuni in ah a masa in ah i thei nuam takpi hiam ci-in ah thei nuam in, kan in ah Pasian a zong nute inn nupi ahi nuam tek dingin ah masa kihanthawn nuam hi hang. Innsung nopna taktak nute tung kinga hi. Nute tung kinga mahmah hi. Innsung a nuamsak i nute hi a, tua mah bangin ah a lehlamin gen leng a nuamsak lo zong i nute mah hi veve. Naupang no na mitkhai un ah la dih ve ua. Mucu sangkah khat guah zumei kai nuai-ah kawlhu khat tawh ciah kheukheu in ah inn lam zuan in ah pai dingin ah koite hong lut dingin ah ngaihsun ding hiam cih leh inn neu khiukheu tuipuan buk khat tawh guah zu le zong a keh a bit het lo kuang le keu khawng tawh a dawh maw, a keh tuitakte. A lupna nangawn uh zong guah a zuk tak ciang a lupna uh kilum thei peuhmah lo ahih ciang lupna zial phot liang a guah theu ngak a, guah theu takte a lum thei pan inn sung khat pan tua naupang no hong pusuak in ah tua naupang no ciah in ah a om pen tua inn a nuam diam, noptuak het lo. Ahi zongin ah a sungah a nu om ahih ciangah ama adingah mun tuam gam tuamah inn hoih lo hoih an lim a nal nekna mun sangin ah tua a nu omna inn a nuam penpen ahi ve. Nu i cih pen tate i lungnopna khempeuh nute tungah a kinga hi ve aw. Bangmah zong kisam kei ei, sum le pai zong kisam kei ei. Nu om peuh leh maw, inn hoih loh hang, an nek a lim loh hang inn sung nuam hi. Naupangte sangkah pai le inn hong ciah kal ding ngak hi. A nu uh na om ding, nu in na dawn ding. Tua bang tektek in innkuan sung nopna, papite nopna zong tua nu tung mah kinga hi ei guai. Nasem kuan in ah na ciah kal ding na ngaklah pen bang hiam cih leh inn ah na zi om ahih ciangah tua hangah a ngaklah na hi ve. Innkuan nopna. Tuni in ah i nute in, nute in innkuan nopna i lam hiam? I tate in ah a vakna uh pan, nasep a kuanna uh, a sangkahna uh pan inn hong tun kal ding a ngaklah diam? I pasal mahmah in inn hong tun kal ding a ngaklah diam? Zi tuak lo tam mahmah. Pawlkhat om ahi ve, makaipipi, US kumpi Abraham Lincoln zong zi tuak pha lo ci ahi ve. Engphiudaw i cih tua White House sungah a nasep sung tutcih tak tu a lawmte tawh tu in ah, tua lakah amah a za lian pen, a lawmte pen a naicin kal ding ngaklah in ah, inn ciah kal ding ngaklah, inn ciah leng kongkhak a hon lian leh a tate in ah, "Pa, pa, pa aw," na ci ding a, a zi in ah na kawi a na nam ding cih pen a lawmte ngaklah ahi ve. Abraham Lincoln kumpipa pen zi tuak khol lo ahih cianga inn a ciah kal ding ngaklah vet lo. A tangthu ah en lehang a zi in nopsak lo lua kisa, nuamsa lo lua kisa, inn a tun kal ding ngaklah lo lua kisa, hotel ah amah bekbek kha guk sung a giak hun om hi ci hi ve. Hotel pan a nasem kuan ngiat maw? Tua bang liang i na hih khak loh ding tua om i nute hong hanthawn nuam ing. Innkuan sung thahatna, thalawpna, thangahna nute sung panin ah kitawm a, zawngkhalna, maigumnate khempeuh zong nute mah in ah innkuan sungah lam hi cih a masa in kiphawksak nuam hi hang. Isaac i zi Rebekah maw, ta nih bek nei ahi ve. Esau le Jacob ta pa nih bekbek nei. A nu in a bang vaihawm, ama i it zawk Jacob a naupa kiangah, "Na upa khem inla a thupha teng sut in," hi mawk ahi ve. A naupa zong ut masa sam lo. "Ka upa a ci mul, kei ka ci nel dikdek. Hong thei kha leh thupha cih thadah ham, hong hamsiat ding hi." A nu in ah sut tuah ci diak. Kilem loh nading thu pan. Thu panin a tom gen leng bang hong piang a leh unau nih bekbek a om pen a dam sung uh, a hat sung uh hong kikhen vilvel ahi, omkhawm thei lo. Tua pen kua nasep? Nu, a nu uh Rebekah i nasep hi mawk hi. Paunak a lian 14 a neu 1na ah Numei pil in a inn lam a, ahi zongin numei hai in a khut tawh kaipai hi. Numei pil in inn lam a kilem lote kilemsak. Unau kilem lote kilemsak. A pasal a heh leh a heh loh nadinga khem, awkhum tawh, awnem tawh hopih. Innkuan lam hi numei pil in. Numei hai in a khut ngiat tawh amah ngiat in balzan kaipai hi ci-in Lai Siangtho in zong gen hi. Innkuan sungah nute aw, inn nupite aw, thupi mahmah hi uh teh ci-in na thupit lam uh hong phawksak nuam ing. Tam lua gen sawm lo hi hang ei. Thu nih thu thum bek a tomin gen nuam pak hang. Pasian a zong nupi, inn nupinu in Pasian gen bangin a pasal zahtak hi. A pasal tawh a kizopna a pasal zahtak hi. Zite thu, numeite thu i gen leh tua i gen loh phamawh hi ve aw guai. Lai Siangtho sungah tua bang teek a om mawk hi ve. I Lai Siangtho simna ah zong dena Paunak a lian 31na a neu 10na panin en lehang, zi hoih pen kua in a mu zo peuhmah dia, amah pen manpha lua ruby tawh kibang hi ci. Suang manpha tawh kibang, a manphat dan gen zawh om lo. Hih zah a zi manpha i cih, ei teng lakah, papite lakah ka zi manpha taktak ei, suang manpha sang manpha zaw ei a ci taktak ngam ding i om hiam? Kua in mu zo diam? Kua in a mu zo peuhmah diam zi hoih pen? Manpha lua hi ci. Tua ciangin ama i hihna a pasal tungah bangci, a neu 11na, a pasal in a lungsim sungah amah muang mahmah hi. Khatna, pasal i muanna thupi ei, numeite maw. Pasal i muanna thupi ei. Hih Lai Siangtho sungah a kigelh lai tanglai thute, amau i tangthu tawh en pak lehang, tanglai in numeite pen pasalte sang niamzaw a a ki-en den, sila a kinei hi-in, silate tawh a kikimphial a a ki-en hi-in, pasalte in zi nei leh a na manphate uh a paisan, a pusuah ding uh ciangin, a nusiat ding uh ciangin tawhkalh sitset a, a zite nangawn uh, a nasemte nangawn uh muang lo a, tua bangah a kalh den ci ahi ve. Ahi zongah zi hoih ahih leh muang mahmah, a tawh zong ap pah, a nasem khempeuh zong ama khut sungah ap in, a pasal in muang mahmah hi, ap ngam hi, muang hi cihna hi. Tua ahih tak ciangin numeite lam panin pasal i muanna i ngah ding. Hong muan kei leh maw, thu khempeuh hong gen ngam lo ding hi lai. I pasalte khawng a hau mahmah, a hau sim khingkhiang khawng hi-in, bank ah tua sum tua zah a koih lam khawng hong gen ngam kei mawk leh a dahhuai hi. Pasal in hong muan mahmah ding thupi hi, muanna i ngah ding. Tua ciangin Efesa a lian 5:22na sungah om mah bangin, zite aw, na pasalte uh zahtak un ci. I zahtak zia ding, numeite na pasalte a zahtak zia ding pen bang hiam cih leh, a example hong piak pen, Topa na zahtak bangun na zahtak un. Topa thu na man mah bangun na pasalte uh na thu na mang un. MacArthur in nute ni-ah a thuhilhna khat ka ngaih leh, deh lian a gen in, hih sa mahmah ka hi ve. Zite aw, na pasal uh Jesu hi. Topa hi. Topa na zahtak ding bangun na gei-a om na pasal zahtak. Tua bang tektek mah hi lo hia? Efesa a lian 5:22na. Topa thu na man ding mah bangun na pasal uh thu na mang un. Topa Jesu in a thuhilhnate ah, naupang no khat a kiniamkhiat mah bangin ah note kiniamkhiat le uh cin vantung gamah a lianpen na hi ding uh hi. Tua bek tham lo bang hi lai? Note khatpeuh in ah a dangtak mi khatpeuh tuihai khat na suah uh leh kei hong suah na hi uh hi. Mate lian 25, a neu 40na lianah bang, tuu le keel thukhenna ah taklamah tute kiangah kumpipa in ah, note in ah kumpi nopsakna gamah hong lut ta un. Bang hang hiam cih leh ka dangtak hunin tui hong suah, ka gilkial hunin an hong pia, khualmi ka hih laitakin zin hong tungsak, puan ka neih loh laitak puan hong pia uh teh. Tuate in ah Topa, ko bang hunin ah na gilkial lam, puan na neih loh lam thei peuhmah, ci ahi ve. Kumpipa in ah bang ci? Note in ah a dangtak a gilkial khatpeuh na piak uh ciang kei hong pia na hi uh hi. Tua bang tektek mah in ah Topa in ah ni khat ni ciangin ah bang hong ci ding hiam cih leh, nute, na pasal tungah na bawl bangbang kei tungah hong bawl na hi, hong ci hi leh, a maizum huai lua ding a i bawl ziate, ahih kei leh kipak huai in ah i bawl kha hiam i pasalte, mete? Cih khat in ah a masa kihanthawn nuam hi hang. I pasal tungah i bawl bangbang Topa tungah a bawl hi hang cih ngaihsutna tawh i pasalte zahtak leng tua in ah i mang vangsak ding hi. Hong ithuai semsem sak ding hi ci ni ei maw. Pasalte in ah Topa Jesu in ah pawlpi it in ah a nuntakna a piak mah bangin ah pasalte zi it ding a cih mah bangin ah, tua bangin gamta in ah i pasalte zahtak lehang pasalte in zong hong it semsem ding hi ci in ah, thu khatna kihanthawn nuam hang. Thu nihna, tate tawh kizopna. Pasian maipha a zong nu, inn nupi in ah a tate makaih hi. Makaih hi. Makaih loh in ah koih lo hi. Makaih hamtang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian maipha i ngah nop leh tate i makaih kul ahi ve. Makaih i cih tak ciangin ah thu hilh in ah tua tawh man hi lo ahi ve. A man kei leh, a siam kei leh, a khut a len a lai at bang hi leh, siamahte i neu lai hong atsak bang a mite, e ci a, a khut a len a i atsak bang a, a siam loh i thuhilhte panpih, a siam dong mah hilh a pantah, makaih. Tuate in ah Pasian maipha a zong inn nupite hi. Nute pen innsung bangkua a lungnem mahmah nute hi. Tate adingin ah i nute i lungnopna, i khamuanna ahih mah bang a, i nute pen lungnem mahmah in ah thu mang kei kha leng i pate in ah hong sat lian leh, koite tai a, i nu kiangah tai. Kap leng kuan hong khem zaw, i nute in hong khem zaw. Mawh in ah khial in ah mawhna maina ngen leng kuan hong maisak, i nute in hong maisak. Thu mang lo in ah sat ding a cihsa bang, kap in ah i nu kiangah, "Nu aw, hong maisak in," ci leng, i nute khitui luang liangah hong maisak ding hi ve aw. Gamla pipi a khualzin dingin kituat ve uh a, i nute in hong phal pak lo ahi ve. Ahi zongin ah a tawpna a khensat takte in hong phal ding ahi zongin ah khitui luang lianga hong khen ding ciangah, khitui luang liang, naptui luang lianga hong paisak hi. I nute a lungsim uh nem hi. Hong hehpih baih hi. Na khat peuh deih leng zong i deih peuhpeuh hong pia baih zaw pen i pate sangin ah i nute hi. Tua ahih manin ah i pate sangin ah i nute in hong it zaw leh kilawm phial hi ei maw. Pate sang nute in hong it zaw ci lian nuam khang in ah, hong it zaw leh kilawm ahi ve, i neu a kipan. Nute in hong it zaw leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh nute in hong deihsak zaw. Nute itna pen hong pai a kipan, a gil sungah nau om hi cih a kipan pen nute itna a kipan hi. Tua mah bang tektek in ah maw, nute in ah tate i siatna, tate i ukhamna, tate i hoih lohna pen nute in a lubuk a thuak bikbek ahi ve. Nute mahmah in ah tate a pattak huai zia. Paunak a lian 29, a neu 15na ah, ciangduai le taina in pilna pia a, ahi zongin ah A kikhah khong naupang in a nu mai zumsak hi. Naupang ki-uk thei lo, kihilh thei lote in ah a pa mindaisak, a pa mai zumsak, tua ma in ah a nu sinkham lungkham guan masa hi. A nu in pua masa hamtang hi. Nute lungsim nem mah bangin ah khasia baih in ah dah baih hi. Pasalte kampau tungtawn in ah hi taleh, pasalte i gamtat hoih lohna tungtawn in ah hi taleh, numeite pen khasia baih pha lo, tha piak kul hi. Tua ahih manin ah nute aw, tate pattah huai mahmah hi lo hiam? Hong gamtat sia in ah tate siatna hi leh a pua zo lo masa nute hi hang. Tua ahih ciang i tate it ni masa pen in ah. Itna tawh pattah ni. It ni. It lam tate theisak ni. Tua ciangin ah i it loh lam, ka nu in hong it kei cih peuhmah thei khasak vet kei ni. I kampauna tawh hi taleh, i gamtatna tawh hi taleh, tua pen tate adingin ah tampi tak a nuntakna susia hi. Ka nu in hong it kei a cih khak ding uh pen dahhuai mahmah. Tua banah bang, ka nu in ka u sang, ka nau sang kei hong it kei zaw cih khawng zong a theih khak loh ding. Tua banga zong hong muh loh ding. Ka nu in ah a ta kei mahmah sangin ah a nasep kin zaw e, phone mek peuh kin zaw e, hong cih khak loh ding. Tate mai-ah kidop huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua in ah i tate in hong zahtakna kiam pah, i thu hong manzah dingah hong mang lo pah. Ka nu in ah hong it tuan kei e, tua hong cih pongmawk hang hong mang lo ding, hong ukham ding hi. Tua ahih tak ciang nute in ah, tate in ah i it lam gen in ah, gen den in ah, hong it kei ci-a i theihsak khak loh ding tua kihanthawn nuam hi hang. A tawpna ah Pasian maipha a zong nu in nupi le Pasian a kizopna, amah le Pasian a kizopna mahmah zong thupi hi ei maw? Tam gen lua kei ni lah, Lai Siangtho sungah Titu a lian 3, Titu a lian 2-na sungah hi taleh, Peter masa a lian 3-na ah tampi tak om in ah, tuate Lai Siangtho sungah ei le ei sim in ah zui leng tua kihanthawn nuam hi hang. Pasal mah zahtak ding, Pasian mai-ah ei le ei i nuntakna mahmah zong i khamit ding, i hanciam ding thupi hi. I khup nadingin ah tua thu i genna in ah tam gen se lo in ah i Lai Siangtho simna a ban zom ziau leng uh ding. Paunak a lian 31, a neu 13 pan zom suk ni. Paunak a lian 31, a neu 13. Amah in tumul le khau zonga lawptakin a khut tawh na a sem hi. Amah in sumbawl tembawte bangin gamlapi panin an nek ding hong pua hi. Khuavak ma-in amah tho a, a innkuanpihte nek ding bawlsak a, a nasem numeite tan ding a pia hi. Amah in lo gam khat zongin lei a, a thalawhsa sum tawh lenggah huan khat a bawl hi. Amah in kiptakin a kawnggak a, a bante a thakhauhsak hi. Amah in a nasep a hoih lam thei a, zanin a meivak a mit ngei kei hi. 19-na. Amah in a khut tawh khau hekna zamin, a khut tawh khau zialna a len hi. Amah in mizawngte tungah huhna pia a, amah in micimawhte a panpih hi. Amah in a innkuanpihte puansan guan zo ahih manin, a innkuanpihte adingin phalbi a tun ding a kihta kei hi. Amah in ama adingin puansah bawl a, amah in saihadir puan le puansan a silh hi. Gam makaite lakah a tutna kongpi ah a pasal kithei mahmah hi. Amah in saihadir puante ganin zuak a, sumbawlte kiangah kawnggakte a zuak hi. Thahatna le pahtawina puan bangin silh a, mailam hun adingin a lungmuang hi. Amah in pilna tawh thu gen a, ama kam sungah thuhilhna man a om hi. Amah in a innsung vaiteng limtakin gel a, amah in thadahna an a ne kei hi. Ama tate tho-in thupha ngahnu ci uh a, a pasal in zong amah phatin, numei hoih tampi a om hangin nangmah na hoih pen hi, a ci hi. Ngaihbanna pen zuaupi hi a, melhoihna pen a mawknapi ahi hi. Topa a kihta numei ahih leh amah a kiphat ding hi. A khut tawh a thalawhsate amah pia unla, ama nasepsate in kongpite ah amah phat ta hen. Topa i simkhiatna kammal i nuntakpih theih bangin ah nuntakpih dingin hanciam tek dingin ah Topa in thupha hong pia hen. I genna hoih sunsunte tungtawnin ah i tan cianin Topa in thupha hong pia hen.